Cov no yog txiv Maj Npais, yog txiv Maj Npais kws puab rau rau hauv YouTube los yog Facebook tau tau nqe na yog. Puas yog zoo li cov no? Yog leej twg xoom cai tiv tauj tau nyob rau qhiam Huas Phas Xam Nwas na, yog leej twg nyiam cov txiv na, cov noob txiv Maj Npais. Nyob lus xub tau ib nyuag pawg li ko mas zoo nkaus coj ko li ntxawm Tswb. Kuv ua qaib ntais hab es kuv rua tug li cas, cas kuv tau kuv noob txiv Maj Npais ua qaib ntais li no. Ob, no peb tau ntaus nplej lug nag peb tau ntaus tag. Lug nag tag tag. Peb ntaus tab sis tsis tau ntaus tag nag lug, peb cov lug nyob na. No peb tau ntaus nplej los nag. Lug nag ces peb cia li lug nyob xwb. Lug nag tag tag, lug nag na. Nws tij laug tuaj txug ncu mas tij laug tas, nej yog paiv hab nuj ob tug xwb hab yog sab xwb. Tam sim no kuv twb paiv mus nqa dlej mas ib tug paiv mus nqa dlej, peb los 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 tsis tau kuv tas, kuv ncu qhov ntsoov tas, ncu qhov ntsoov a, yus twb los rau txiv ib zag os, ua xeeb xeeb huv kuv pheej tshev li. Nab ua tsis pem. Kuv nrhiav nam twb ib tug tus mas thaum nws twb tsis xeeb huv zag nws luj mas tuaj txug ntawm peb tej tog tog tsev yog peb pov plaws taub hab no mas yus puas cawm no, koj puas muab paam txhij pov tseg, tsis ntxhab, no rau peb li.